mana langsung print from SD, ya, klik. Nah, di situ file-filenya Pak. Sengaja di setiap SD card kami pilihkan 3 file, gitu ya, 3 file. Nah, Bapak pilih yang paling bawah coba. Nah, dipilih yang paling bawah. Nah, pilih paling bawah, lalu klik. Nah, itu belum klik Pak. Ini udah di setel ya, nggak mungkin lebih ya. Nozzle itu 200 sudah gitu ya, walaupun lama pakai gitu ya. Udah di kunci ya pokoknya ya. Kalau yang naik dikit aja. Sebenarnya cara pengaturannya ya, ini kan cuma on over, bebas. Terus kayak kalau udah 202, Ya. harus 1-2 derajatan lah batasnya. Iya nggak? Iya. Setrika kasarnya gitu kan. Kalau udah banget mati sendiri dia. setrika pakai di metal. Nah, api metal itu ya. Udah bikin juga berarti di sekolah? 3. Kamu dapat jual berapa? Saya jual. Ini yang gini. Iya. Cuma itu beda ya? Beda. Ada kotak-kotaknya itu. Iya. Istilahnya itu infill pattern. Yang ini kan dulu baca kan kotak-kotak. Gunanya putar itu untuk memilih menunya yang bagian mana, dan untuk menekannya itu untuk pilih yang sudah dipilih tadi gitu ya, untuk di slide gitu ya, seperti itu. Dan di situ ada 3D printing. Nah, dia berprestasi juga di robotik ya, di dunia robotik gitu ya. Terus sebelahnya bagian tengah ada Mas Rizal gitu ya, Mas Rizal, dan sebelah sini yang paling merah gitu ya, ini ada Mas Rama gitu ya. Jadi Rama, Rizal, Bayu. Kalau saya sendiri kemarin sudah kenalan, Nick gitu aja. Panggilnya Nick Mas saja gitu ya, jangan Pak gitu. Saya kayak gimana gitu kalau Jadi settingan posisi nyetaknya sudah dilakukan dulu ya. Ukurannya itu Pak. Belum kelihatan bentuknya. iya pasti Pak. Ngapain ya orang kata lihat? Tidur dulu 2 jam. Iya. Ngapain nggak ada hasil? Dari sudut kamera berbeda. Tergantung ngikutnya Pak. Yang jigot-jigotnya itu ngambil siksaknya dari mana kan? Itu diatur di kirannya bisa kita milih. Nanti dia sendiri ya, otomatis ya. Otomatis. Horizontal atau anu dia tergantung. Dia sendiri yang ngatur kan aja. Gerakan jigotnya kan bukan kita yang ngatur kan. Ini kan dia gini Nah, caranya. sekarang gini dia kan. Main di dia berarti. Curahnya yang kalau ini posisi isi setnya sekarang. Ini kan diem aja nih, jet sama itu. Tapi ya yang milik-miliknya Bisa aman gitu kan. Maksud saya nanti gitu. sekarang biar Bapak tahu prosesnya dulu seperti bisa ngeprint Pak. Untuk ngeprint yang paling bawah coba Pak, yang paling bawah bisa Pak. Itu di curahnya Pak, bisa. Tapi nanti pada saat kita